Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Хықәкылатәи амедицинатә программақәа быжьба ирыхәаԥшны ишьақәырӷәӷәан аиҳабыра имҩаԥыргаз аилатәараҿы. Жәлар реизара адепутат Алхас Џьынџьал хәышықәсатәи иусура аихшьаала ҟаиҵеит имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Зҵеиџьқәа ҭабаз Стамшь ақыҭан ауаа рхәы анхацәа ӡыршәтәла реиқәыршәаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ҳазҭалаз ашықәс азы аҳәынҭқарратә медицинатә усбарҭақәа хәшәыла реиқәыршәаразы абиуџьет аҟынтәи иаушьхоит 270 миллион мааҭ. Хә-миллионки бжаки аибашьра инвалидцәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы, быжь-миллионк арыԥҳачымазара ахәышәтәразы. Абарҭқәа рзы хықәкылатәи апрограммақәа шьақәырӷәӷәаны ирыдыркылеит. Зынӡа хықәкылатәи амедицинатә программақәа быжьба шьақәырӷәӷәан аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилатәараҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба зҷаҷақәа зыхьуа ауааԥсыра сынтәа рыхәышәтәразы хықәкылатәи апрограмма ашьақәырӷәӷәаразы аиҳабыра ирыдигалеит. Уи инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟнытә 50 миллион мааҭ нырхуеит згәы бааԥсу рыхәышәтәразы. Убри аан иазгәаҭан ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны ишеиҿкаау агемодиализ аҟәша, аус руеит амедицинатә мыругақәа 15. Александр Анқәаб иҳәеит ари апрограмма хықәкыс ишамоу ачымазцәа хәыда-ԥсада рыхәышәтәра аиҿкаара. Аиҳабыра иалоу ари апрограмма иақәшаҳаҭхеит. Аилатәараҿы убасгьы арԥҳа чымазара змоу ауааԥсыра ацхыраара рыҭараз хықәкылатәи апрограмма шьақәырӷәӷәан. Уи инақәыршәаны ари аус абиуџьет аҟынтә иазоужьхоит 7 миллион мааҭ. Анаҩстәи хықәкылатәи апрограмма азкын Аԥснатәылауаа аҳәаанырцә Урыстәыла рыхәышәтәра аус. Аминистр иазгәеиҭеит абиуџьет аҟнытә 63 900 000 мааҭ ари аус ишақәхарџьхо сынтәа. Иҳәеит иҳаҩсыз ашықәс азы 370-ҩык Урыстәылатәи аклиникақәа рҟны рыҽшырхәышәтәыз, уи иацыз ахарџьқәа зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Едуард Быҭәба имӡеит Аԥсны зыхәышәтәра алшо ауааԥсыра зны-зынла Урыстәылаҟа ацара аԥыжәара шарҭо. Убри аан Александр Анқәаб иазгәеиҭеит урҭ уахь ацара азин шрымоу, избанзар, ҳара ҳҟны иахьа уажәраанӡагьы зыхә шәатәу мамзаргьы ишәатәым амедицинатә маҵзурақәа рсиақәа шьақәыргылам, ауааԥсыра рыбжьара имаҷыҩӡам ԥарала аҽыхәышәтәра зылшо ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аԥыза-министр. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит ари апрограммагьы. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа ргәабзиара ашьақәыргыларазы хықәкылатәи апрограмма. Ари аус абиуџьет аҟынтә иазоужьхоит 3 300 000 мааҭ. Аԥсны аԥыза-министр иҳәеит аибашьра аинвалидцәа рыхәышәтәразы аиҳабыра аԥара ишамеигӡо. Аилатәараҿы убасгьы ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә медицинатә усҳәарҭақәа ахәшәқәа рыла реиқәыршәаразы хықәкылатәи апрограмма. Сынтәа абиуџьет аҟнытә ари аус анагӡара иазоужьхоит 270 миллион мааҭ. Убасгьы ишьақәырӷәӷәан арра маҵзура ашҟа инарԥхьо аҿар амедицинатә цхыраара рзыҟаҵаразы хықәкылатәи апрограмма. Аилатәараҿы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аппарат аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара шьақәырӷәӷәан. Аиҳабыра рыӡбамҭа инақәыршәаны, Гагра араион Бзыԥ аӡиас ахықәан аилазаара ателеком ахаҭарнакцәа адгьыл ахархәара азин рырҭеит. Аҟәа ақалақь ахадара иарҭеит Аҟәатәи афизика-техникатә институт иаҵанакуа амазара. Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭан ахатә усҭкылаҩ адгьыл ахархәара азин ирҭеит аԥсшьарҭа ҩн маҷқәа рыргыларазы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адепутат Алхас Џьынџьал хәышықәсатәи иусура аихшьаала ҟаиҵеит имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Иара ажурналистцәа ирылеиҳәеит Жәлар Реизара адепутатрахь уажәы ихы шықәимыргыло. Убри аан аԥгара зиҭо асоциалтә политикеи аџьеи гәабзиарахьчареи рзы аилак аусура дазааҭгыло иазгәеиҭеит хәышықәса ирылагӡаны имаҷымкәа азакәанопроектқәа Жәлар Реизара аилатәарахь ишцәырнагахьаз, имаҷымкәагьы ишрыдыркылахьаз. Аха иҟоуп апроектқәа адепутатцәа аус адулара изхьымӡаз, изыцҵатәу. Урҭ ирылеикааит иманшәалам аҭаацәарақәа ирылҵыз ахәыҷқәа рзы аамҭалатәи адкыларҭа аартразы азакәанопроект. Иара дақәгәыӷуеит ари азакәанопроект абыжьбатәи ааԥхьара адепутатцәа ахәаԥшып ҳәа. Иара убасгьы егьырҭ зынагӡара иахьымӡаз апроектқәа аус рыдуланы ирыдыркылап ҳәа. Онкологиатә центр аусзуҩцәа Лев Аргәынеи Лариса Кәыкәыскьырԥҳаи аҩны рдәылымыжьразы Аҟәа ақалақьтә усбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа аҿҳәара лаҵарамза 28-нӡа иацҵоуп. Иара убри аус аҳәаақәа ирҭагӡаны ашьауӷатә усҭҵаара мҩаԥысуеит ари амедицинатә усбарҭа аусзуҩ Нели Лагәлааԥҳа лганахьалагьы. Ишәгәалаҳаршәоит, онкологиатә центр аҿы ачымазцәа зыда ԥсыхәа рымам ахәшәқәа рыбжьыгара афакт азы ашьауӷатә ус шхацыркыз 2021 шықәса аршәырамзазы. Ажьырныҳәа 24 инаркны, жәабран 17-нӡа Гәдоуҭа араион ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи адыркит аепидемиатә ҭагылазаашьа инамаданы. Абри атәы иҳәеит араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа Аԥсуа телехәаԥшра ажурналист данеиҿцәажәоз. Иахьа излаҳбо ала, аҭагылазаашьа даара иуадаҩхеит, иара ашколқәа рҟны 4106-ҩык ахәыҷқәа ахьҳамоу, 91-ҩык ахәыҷқәа аковид цәгьа чымазара рыхьит, иара убасгьы арҵаҩцәа 15-ҩык рҟынӡа, иара абри, нас, астатистика иаазлаҳнарбо ала, убригьы ачымазара рыхьит. Аха убри аамышьҭахь иҟоуп аинформациа, ирацәаҩӡаны арҵаҩцәа роума, ахәыҷқәа роума, иаци иахьеи иарҭеит ҳәа абарҭ атестқәа. Убарҭгьы рҭакқәа уахеи уаҵәи иаҳаҳоит. Ҩышықәса ҵуеит, иаҳдыруа аус ауп абри аковид цәырҵижьҭеи, ҳусура иԥеимырҟьаӡакәа имҩаԥымсӡацт. Еснагь иҳауеит ауадаҩрақәа. Нас классқәак анаркыз ыҟан, акы-ҩба школгьы аҳаркит акарантин ҳәа, аха егьыс ҳусура иԥымҟьаӡакәа иааиуан. Аха абри ашықәс азбжазы ҳанаҭало, ауадаҩра ӷәӷәаны иҳанаҭеит. Абри иахьатәи сцәажәара схы иархәаны убас исҳәар сҭахуп, абри азҵаара аҿы иагьа арҵаҩ лоума, иара ашкол анапхгаҩ иоума, ҳара ҳаума, абызшәатә политика аминистерство роума, ҳамчқәа иагьа еибыҭаны аус ҳаургьы, ари азҵаара аҟны ҳара иҳаӡбаратәы, мамзаргьы зынӡа ихыркәшаны абри азҵаара ҳазнеип ҳәа иаҳҳәо ҳаҟаӡам. Ари азҵаараҿы иҳавагылароуп раԥхьаӡа иргыланы аҭаацәа, андуцәа, абдуцәа, абацәа, анацәа, есышьыжьымҭан игәарҭалароуп рыхәыҷқәа рҭагылазаашьа, мамзаргьы ПЦР тест аҭаны аҭак роуаанӡа ахәыҷқәа ашколқәа рышҟа инармышьцроуп, ахәыҷбаҳчақәа рышҟа инармышьцроуп. Раԥхьаӡа иргыланы ахпату ақәҵара аныҟала, ҳҵаратә процессгьы иацлахоит, иара убри аамышьҭахьгьы иара ҳАԥсныгьы ахи аҵыхәеи абри ачымазара нас инҳалҵны ицаратәы аҭагылазаашьа ҳауоуп. Аинвестициатә программала еиҭашьақәдыргыло обиектқәа рҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа гәалҭон аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган. Иазгәалҭеит Афон Ҿыц аӡымҩангагатә система аиҭарҿыцразы имҩаԥысуа аусурақәеи Бзыԥтәи афымцеихшарҭаҿ иаларгало аҿыцрақәеи. Ажьырныҳәа 27 рзы иазгәарҭоит аконцлагер Холокост иамҭахәхаз ргәалашәара жәларбжьаратәи амш. Ари зегь реиҳа ишьаарҵәыроу хҭысуп ауаҩытәыҩса иҭоурых аҿы. Ари арыцхә азы ауп Асовет Еидгыла архәҭақәа Освенцим алагер аҟны анацистцәа знырҵәара иахьымӡаз рхы ианақәиҭыртәыз. Ажьырныҳәа 27, 1945 шықәса рзы ар ҟаԥшь Освенцим иаанханы иҟаз абаандаҩцәа рхы иақәиҭыртәит. Еиуеиԥшым адыррақәа рыла, анацистцәа Освенцим миллионки бжаки инадыркны, ҩ-миллионк рҟынӡа ауааԥсыра ргәаҟны иршьит. Миллионк инарзынаԥшуа ауриацәа. Аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьра цонаҵы ф-миллионк рҟынӡа ауриацәа нырҵәан. Освенцим иҟаз алагер аԥсра иреиҳаӡоу алагер ҳәа иԥхьаӡан. В ходе войны, напомню, там находилось не менее 1 100 000 человек, из чего свыше миллиона, в общем-то, было замучено насмерть, загазовано, сожжено в крематориях, расстреляно и так далее. Большинство из них являлись евреями, то есть люди еврейской национальности из различных, скажем так, стран, из Польши, из Советского Союза, бараки, в которых люди жили, женщины, дети, пожилые люди. Это нечеловеческие преступления, которому нет срока давности и никогда не будет. Такое не должно быть забыто, хотя бы ради того, чтобы оно больше не повторилось нигде и никогда, ни на одном континенте вообще земного шара. Ауриацәа рықәхразы анацистцәа имҩаԥыргоз аоперациа Холокост ҳәа иашьҭоуп. Холокост абырзен бызшәа аҟынтәи мцала анырҵәара аанагоит. Могу поделиться личными впечатлениями, потому что я высшее образование в Польше в своё время получил. Был 2005, если я не ошибаюсь, год, вот как раз, когда принято было постановление Генассамблеи ООН об установлении Международного дня памяти жертв Холокоста, наконец-таки я решился посетить Освенцим. Долго хотел посетить, как-то, ну, боялся, честно говоря. Там великолепный музей существует. Несколько часов длилась экскурсия, когда вживую видишь вот это мыло, сделанное из людей, когда вживую видишь сумочки для немецких фрау, сделанные из человеческой кожи. Но этого словами не передать, это надо просто увидеть. Люди выходили оттуда опустошёнными. И сколько бы слов ни было сказано, слова останутся словами. 2005 шықәса рзы Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ассамблеиа ахада арезолиуциа аднакылеит Холокост иргәаҟны ишьыз ргәалашәара жәларбжьаратәи амш азгәаҭараз Арыцхә ажьырныҳәа 27 шьақәырӷәӷәазарц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит ақәра ду нызҵаз Лильшьа Қыџьиа Аџьынџьал. Лара жәабран 12 рзы 106 шықәса лхыҵраны дыҟан. Аԥсны еснагь рхыԥхьаӡара рацәан 90 шықәса иреиҳаны нызҵуаз абыргцәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Иахьазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо рхыԥхьаӡара зынӡа имаҷуп, 100 шықәса ирҭысхьоу. Апандемиа аамҭазы Лильшьа Қыџьиа Аџьынџьал лҭаацәа акыр илыхӡыӡаауан. Аха ачымазара бааԥс ковид-19 анлыхь ашьҭахь, илзыннажьыз агәамбзиара иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит. Хәышықәса иназынаԥшуа иҵуеит Тамшь ақыҭан ауаа рхәы иқәынхо ауааԥсыра ӡыршәтә азы апроблема рымоуижьҭеи. Анхацәа ражәақәа рыла, акыр шықәса раахыс рхы иадырхәоз аҵеиџьқәа ҭабеит. Уи зыхҟьаз макьаназы еилкаам. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭауаа аӡыршәтә аархәо аҿынӡа инеины иҟан. Анхацәа атәыла ахада иахь арзаҳал рҩит ацхыраара рыҭаразы. Абарҭқәа рышьҭахь аҳәынҭқарра ахада ифонд аҟынтә анхацәа ӡыла реиқәыршәара аус аԥара азоужьын. Уажәы аӡыршәтә азы аҵаулажрақәа рыҟаҵара иаҿуп. Ҭыԥк аҿы аӡы ҩышьҭуп, аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит, даҽаџьарагьы аӡы аҵхразы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзын аӡы азыҳәан ауадаҩрақәа цәырҵит. Нас ара зегьы хатәы ҵыџьқәа рыман ижны, нас аҵауларалагьы 25 метр инаркны 23 метр рҟынӡа инеиуа абас еиԥш аҵыџьқәа аан. Аха нас аԥсабара иахҟьама, ҽакы иахҟьама, абас нас шьҭа хәба-афба шықәса иҭабеит абарҭ аҵыџьқәа зегьы, нас аӡы азын абра инхо аҳабла аан нас 15 ҭӡы инарзынаԥшуа, уи ҳәарада иҵегьы еиҳауп аҳабла аан инхо, аха абри зынӡа ӡыда иаанхеит уҳәар алшон, нас дасу ишилшоз, нас абакқәа рыла, егьас аӡыржәтә аархәо аҟынӡа, убранӡа аҭагылазаашьа абас еиԥш иҟаланы иҟан. Нас ашәҟәы рҩит, нас абра аҳабла аан еиланхо, нас иааицәажәаны, аҳәынҭқарра ахада ихьӡала ашәҟәы рҩын, нас абри аҳәынҭқарра ахада ифонд ахарџьала, нас абас ҩба скважинақәа абри аҳабла аҟны уажәазын, нас ҩба акы аскважина ржхьеит, имазеиуп, уа нас шьҭа иара аӡы ҭызго убырҭқәа еиқәыршәарада ус амамкәа, уажә ара ҳахьгылоу аҭыԥан аҩбатәи ажра иаҿуп. Уигьы шьҭа ахыркәшарахь инеиуеит уҳәар алшоит. Нас анаҩсан иаҭаху аусқәа, нас џьара аӡеизгага ргылара, ацәаҳәақәак рымҩангарагьы абас еиԥш, нас аӡы ҳауп, аӡы роуп аҳабла аҟны ҳәа абас еиԥш агәыӷра ҳамоуп. Аҿкчымазара ковид-19 ҳаԥсҭазаара аԥсахит. Уи иахҟьаны акультуратә хәышҭаарақәа рышәқәа акыраамҭа иаркын. Акультура аусзуҩцәа ари ргәы иҵхон. Арҿиареи аҟазареи гәхьааргон. Уи рыцеиҩыршон ҳтәыла ауааԥсырагьы. Аԥсны Ахада инапы зҵаҩыз адҵа аҟаҵара иабзоураны иззыԥшыз акультуратә усбарҭақәа рышәқәа адыртит. Раԥхьатәи аҭааҩцәа иреиуоуп ҳҭыхратә гәыԥ аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуеи, насгьы иарбан санитартә ԥҟаррақәоу изықәныҟәараны иҟоу. Абри атәы еиҭалҳәоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр актиорцәа фымаз инареиҳаны иазыԥшын ҩаԥхьа ахәаԥшыҩцәа рзы асценахь ацәырҵра. Акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, уажәы ргәаҵԥыҳәаны «100 лет одиночества» захьӡу ақәыргыламҭа ҿыц аҽазыҟаҵара иаҿуп. Пьетро Креспо произнёс чувствительную прощальную речь и обещал вскоре возвратиться. Ажьырныҳәа 25 рзы аԥкрақәа ԥыхын, адырҩаҽныҵәҟьа артистцәа аспектакль ахәаԥшыҩцәа иддырбеит. Аурыс драматә театр аиҳабы Ираклиа Хынҭәба иажәақәа рыла, аҭааҩцәа асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәон, анаҩсгьы зегьы ршоура ҳшәалоит, асабрадақәа рхаҵаны, асоциалтә дистанциа рыбжьаҵаны иҳартәалоит ҳәа азгәеиҭеит. Иара убас иҳәеит иазырхианы ишрымоу ақәыргыламҭақәа ҩба. Уи Даур Занҭариа иповест иалху ақәыргыламҭа «Джиханур. Обойдённое счастьем», жәабран мзазы иқәыргылахо, иара убас «Не обо мне» захьӡу ақәыргыламҭа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәагьы азыхиоуп ахәаԥшцәа рзы асценахь ацәырҵра. Атеатр ҳанаҭаа аамҭазы аҽазыҟаҵарақәа цон. Автобус ма адәыӷба ақәтәара изымчҳа далагеит. Сара аҳаирплан атәы сагьалацәажәон. Аԥхьа уи атранспорт цқьақәа рахь диасит. Акультуратә хәышҭаарақәа раартра хымԥада ҳҽазыҟаҳҵон, атеатрқәа шаркызгьы аҩныҵҟатәи аусура цон, актиорцәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, арежиссиорцәа аспектакль ҿыцқәа аус рыдырулон, аҭааҩцәа рзы атеатр ашәқәа раартразы агәҭакқәа рыман, аха маҷк аиҭакрақәа аларгалар акәхеит. Ус иҟалеит атеатрқәа раартреи абра ҳактиорцәа аӡәык-ҩыџьак ргәамбзиареи еиқәшәеит, уи ачымазарагьы макьана нас иқәҵны имцац, ишыжәдыруа еиԥш. Убри аҟнытә хәыҷык ҳапланқәа ҳаԥсахыр акәхеит, даҽакала иҿыцу аспектакльқәа рыла алагара ҳгәы иҭан, аха хәыҷык инаскьаҳгар акәхеит, уажәы иааҳартуеит уаанӡа арепертуар иалаз аспектакльқәа рыла, ус ишьақәҳаргылеит, аԥхьатәи аамҭа азыҳәан ус ишьақәҳаргылеит мчыбжьык спектакльк, мчыбжьык спектакльк ҳәа убас иазгәаҳҭеит ҳусура. Араҟа нас зныкгьы ҩынтәгьы исҳәахьеит, аԥсуа театр аҿы асцена амыруга аганахьала апроблемақәа ыҟоуп, хәыҷык еиҭарҿыцтәу, хәыҷык акәым, еиҭарҿыцтәу маҷӡам, уи аамҭагьы аҭахуп, ахарџьгьы аҭахуп, аха уи абри ҳазҵаарақәа зегь ҳаӡбаанӡа ахәаԥшцәеи ҳареи ҳаиҟәган ҳҟалар уи иашаӡам, уи ҳхы иаҭәаҳшьаӡом, ҳусура иацаҳҵоит, иҟоу аҭагылазаашьақәа ҳхы иархәаны убри. Акультуратә ԥсҭазаара иахәҭаку атеатрқәа рҿы ақәыргыламҭақәа ахәаԥшыҩцәа дырбараан асанитартә нормақәа рықәныҟәара ҳара ҳзы ихымԥадатәиу ԥҟароуп. Уи азы иахәҭоу зегьы рыла ҳаиқәнаршәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ҳәа азгәеиҭеит Алхас Ҷалакәуа. Инацшьынгьы иҳәеит, хара имгакәа ақәыргыламҭа ҿыцқәа шӡырырго. Иааиуа амчыбжь азыҳәаны имҩаԥаҳгоит раԥхьатәи аспектакль, уи иарбаны иҳамоуп аԥхьа идҳарбо аспектакльқәа, арепертуар иалаз, знык ада ахәаԥшцәа ирымбаӡац Таиф Аџьба имшынҵақәа рыла ишьақәгылоу аспектакль, иара игәалашәара иазку, «Ашара ҳахьӡандаз», иҟоуп иара убас аспектакль ҳаҭыр зқәу «Памела», иҟоуп «Шьапыла», Бернарда Альба лыҩны. Абарҭ аспектакльқәа арепертуар уаанӡа иалаз абарҭ дҳарбалоит, 20-25 мш иахымгакәан ахәаԥшцәа ирыдаҳгалоит зынӡа иҿыцу аспектакль, апремиера, уи Нестор Лакоба иԥшәмаԥҳәыс Сариа лҭоурых, лыԥсҭазаара иазкуп, уи гәахәарыла ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит ахәаԥшцәа. Убри инашьҭарххны иҿыцу даҽа спектаклькгьы ҳгәы иҭоуп, абри мызкы аҩныҵҟала абри аҩыза апланқәа ҳамоуп. Ажәакала, акультуратә хәышҭаарақәа азыхиоуп ҩаԥхьа ахәаԥшцәа рхыхра. Иаԥыхыз аԥкрақәа ирыбзоураны, шьҭарнахыс атеатрқәа русура хацдыркуеит. Иазгәоумҭарц залшом дара ахәаԥшцәа иддырбарц ирҭаху ақәыргыламҭақәа ралхраан ҳажәлар ргәалаҟазаара ишазхәыцуа. Хықәкысгьы ирымоуп, аамҭа ԥшааны арахь имҩахыҵуа маҷк иадымхаргьы рырлахҿыхра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 28 рзы шьыбжьонынӡа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы асы. Уахынла градуск рҿынӡа иҵаар алшоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.